Саламлатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен» кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял тӑрӑхӗсен пур енлӗ аталанӑвӗ агропромышленноҫ тата ялсен малашлӑхне ҫӗнӗ патшалӑх программинче палӑртнӑ. Пиротехника янӑ чухне ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла, унсӑрӑн уявсене больницӑра ирттерме тивӗ. 3 метр ҫӳллӗш шӑши Шупашкарта Ҫӗнӗ ҫул паллине вырнаҫтарчӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫленсе пырать, ҫавӑнпа та пӗлтӗр тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене палӑртмалла. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче Чӑваш Республикин ҫутҫанталӑк пурлӑхӗ тата экологи министерстви ҫулталӑкри ӗҫсене пӗтӗмлетрӗ. Ҫитес ҫул вара республикӑра ял хуҫалӑхне аталантарас, усӑсӑр выртакан ҫӗрсене хута ярас тӗллевпе ҫӗнӗ программа ӗҫлеме пуҫлать. Ҫак программӑна ял хуҫалӑх министерстви пурнӑҫа кӗртес тӗллевлӗ. Малалла тӗплӗнрех. Чӑваш Енре экологипе ҫыхӑннӑ ултӑ наци проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Вӗсемпе тухӑҫлӑ ӗҫленине Чӑваш Республикин ҫутҫанталӑк пурлӑхӗ тата экологи министрӗ Иван Исаев ҫирӗплетрӗ. Кӑҫал республикӑра таса шыв, Атӑл шывне тасатасси проектсемпе тухӑҫлӑ ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех вӑрмансене, ҫутҫанталӑк илемне упраса хӑварассине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Йӑлӑмра 2010-мӗш ҫулта пушар шар кӑтартнӑ лаптӑксенче кашни ҫулах хунавсем лартаҫҫӗ. Вӑрмансене упраса хӑварар акцие ҫамрӑксем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӑрман ӗҫӗнче усӑ курмалли 17 ҫӗнӗ техникӑна та кӑҫал экологи наци тата регион шайӗнчи вӑрмансене упрасси проектсемпе килӗшӳллӗн туяннӑ. Иван Исаев ҫавӑн пекех ҫӳп-ҫап реформи пирки те сӑмах пуҫарчӗ. Шупашкар районӗнчи Илпешри тата Питукассинчи каяш тӑкмалли вырӑнсене пӗтернӗ. Йӑлари хытӑ каяш пухассине, турттарассине йӗркеленисӗр пуҫне ҫӳп-ҫапа уйрӑммӑн пуҫтарас ыйтупа та ӗҫсем пуҫланнӑ. Хута, пластмасса, кӗленчене тӳрех тепӗр хут усӑ курма ярӗҫ. Хальлӗхе ку тӗслӗх шайӗнче пурнӑҫланса пырать. Ҫитес ҫул та тухӑҫлӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем чылай. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пушӑ выртакан ҫӗрсене ӗҫе кӗртмеллине, ял хуҫалӑхӗнче инноваци тата инвестици проекчӗсем ытларах хута ямаллине, ялсене хӑтлӑх кӳмеллине палӑртрӗ. Пирӗн ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Владимирович Путин хушӑвӗпе ятарлӑ госпрограмма тӗнче шайӗнче те ҫавӑн пек ятарлӑ госпрограмма пур. Халь вӑл комплексное развитие сельских территорий ятлӑ пулать. И ҫавӑн пекех госпрограмма ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикин пулать. Кунта малтанхи пулнӑ ҫак тӗрлӗ патшалӑх пулӑшӑвӗсем мӗнле программӑсем пулнӑ ял тӑрӑхӗсенче, вӗсем пурте сыхланса юлаҫ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ программӑсем те пур. Ҫак ҫӗнӗ программӑсенчен те вӑл ялти сельская ипотека тепӗр. Ялта пурӑнакан ҫынсене е енчен те хулара пурӑнакан ҫынсем ялта ҫурт строить тӑвас пулсан, вӗсем ятарлӑ ставкӑпа, пӗчӗк процентпа, 0,1 3% таран ставкӑпа кредит илме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре ултӑ регион проекчӗ пурнӑҫланать. Вӗсем кӑҫал ҫеҫ пурнӑҫа кӗме пуҫланӑ пулин те ку енӗпе ӗҫлекен специалистсем те, ял хулара пурӑнакансем те улшӑнусене асӑрхаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи таса шыв программа пулӑшнипе республикӑри хуласемпе ялсене таса шывпа тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫал 3 вырӑнта ӗҫсем пуҫланнӑ. Шупашкар хулинчен Чантӑр ялне 8 ҫухрӑма яхӑн пӑрӑх тӑсмалла. Ҫитес ҫултан кунта пурӑнакансем таса шыв ӗҫме пуҫлӗҫ. Пӑрачкавсем те ҫак ырлӑха кӗҫех туймалла. 20 ҫухрӑма яхӑн пӑрӑх хурса пӗтерсен кунта таса шыв ыйтӑвӗ уҫӑмланмалла. Экологи наци проекчӗ пурнӑҫланнӑ тапхӑрта республикӑра 300 ҫухрӑм ытла шыв пӑрӑхӗ хурса 20 ытларах объекта хута яма палӑртаҫҫӗ. Вӑрмансене упрамалла, май килнӗ таран ытларах йывӑҫ лартмалла. Кӑҫал вӑрмана чӗртес тӗллевпе 700 ытла гектар ҫинче хунав лартнӑ. Чӑрӑш, юман, ҫӑка тата ытти те. Кӑҫал ҫеҫ 4 миллион ҫурӑ хунав хатӗрленӗ. Ҫакӑ Чӑваш Енри вӑрмансене сыхласа хӑварма тата йӑлӑмри ҫуннӑ вырӑнсене ҫӗнӗрен чӗртме май парать. Экологи наци проектне пурнӑҫлассине пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев тӗрӗслесех тӑрать. Вӑрман сыхласа хӑварассипе ҫыхӑннӑ регион проектне пурнӑҫлама кӑҫал 125 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа ӗнтӗ вӑрмана патрулировани тума 17 машина илнӗ. Унсӑр пуҫне республикӑна 15 трактор Беларусь ҫитнӗ тата Шупашкарти вӑрман хуҫалӑхне. Пӗр вӑрман лартмалли машина илсе килсе панӑ. Унсӑр пуҫне кӑҫал эпир 704 гектар ҫинче вӑрман лартнӑ тата 153 кило йывӑҫ вӑрри хатӗрленӗ. Ҫӗршыври чи пысӑк юханшывсенчен пӗрне Атӑла сыватасси федераци органӗсен ун таврашӗнче пурӑнакан регионсен пӗрлехи тивӗҫӗ. Ҫавна май Раҫҫей хулисенче шывпа тивӗҫтермелли тытӑма ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн таса мар шыв тӳреммӗнех Атӑла юхса кӗрет. Ҫакна шута илсе Шупашкар хулин тӗп урамӗсенче пухӑнакан ҫумӑр шывне тасатса Атӑла ярӗҫ. Ӗҫсем кӳлемӗшре пурнӑҫланаҫҫӗ. 2020-мӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗччен объекта хута яма палӑртаҫҫӗ. Ӑна ҫӗклеме 240 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрса хӑварнӑ. Тепӗр ҫулах Атӑл шывӗ тасарах пулӗ. Вӑрнарта та пысӑк ӗҫсем. Кунта тасатакан хатӗрсем хӑпартма кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче пуҫланӑ. Поселокӑн икӗ енӗпе полипропиленран тунӑ ҫирӗп пӑрӑхсем вырнаҫтарса каяшсене уҫласа тасатакан станципе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Планпа ӗҫе ҫитес ҫулхи раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлемелле. Кивӗ станци вара поселокран юхса килекен ҫумӑр шывӗсене йышӑнӗ. Тавралӑха ҫӳп-ҫапран тасатассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Ҫитес 4 ҫулта Канашпа Етӗрне хулисенче, Элӗк, Елчӗк салисенче хыт каяш куписене рекультивацилеме палӑртаҫҫӗ. Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри, Шӑмӑршӑ районӗсенчи ҫӳп-ҫап упранакан хупӑ вырӑнсене те ҫак шӑпах кӗтет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Республикӑра пурӑнакансен 14% ыркӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнать. Владимир Путин 2024-мӗш ҫулччен кун пек хастар ҫынсен йышне 20% ҫитерме тӗллев лартнӑ. Ӗҫе йӗркелесе пыма Чӑваш Республикинче ятарлӑ канаш йӗркеленӗ. Паянхи кӑтартусемпе ҫитменлӗхсене ун черетлӗ ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Республикӑра 50 000 ытла ҫын ыркӑмӑллӑх пӗрлешӗвӗсен ӗҫне хутшӑнать. Ытларах студентсемпе шкул ачисем хастар ку енӗпе. Экологи ыйтӑвӗсене тимлекенсем тата социаллӑ енӗпе пулӑшу кӳрекенсем уйрӑмах йышлӑ. Ҫухалнӑ ҫынсене шырама хастарсенчен 4% хутшӑнать. Культура, сывӑ пурнӑҫ йӗркине сарас, хулари тавралӑха хӑтлӑх кӗртес енӗпе ӗҫлекенсем те сахал мар. Волонтерсен юхӑмне аталантарас енӗпе Раҫҫейри регионсен йышӗнче Чӑваш Республики 11-мӗш вырӑнта. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин 2024-мӗш ҫул тӗлне ыркӑмӑллӑх юхӑмне халӑхӑн 20%-не явӑҫтарма тӗллев лартнӑ. Республикӑра вӑл паян 14%-па танлашать. Ӗҫе тӗрӗс йӗркелесе пырсан ҫак кӑтартӑва пурнӑҫа кӗртӗпӗр, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ку енӗпе вара кӑҫал хута кайнӑ волонтерсен ресурс центрӗ тӑрӑшать. Кунта ырӑ ӗҫ тӑвакансене тӗрлӗ хыпарпа тивӗҫтереҫҫӗ, сӗнӳсемпе, методика енӗпе пулӑшаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн ветеранӗсене пулӑшас, палӑксене тирпейлес, астӑвӑма упраса хӑварас енӗпе ӗҫлекенсем паян та сахал мар. Ку енӗпе пуҫарнӑ проектсенчен пӗри «Чӑваш Ен салтакӗсем» ятлӑ. Унта кашни салтак шӑпине уҫӑмлатма палӑртнӑ. Виртуаллӑ маршрутпа вӑл ҫапӑҫнӑ вырӑнсене ҫитсе курма пулать. Ҫитес ҫул Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнӑ май кун пек проектсем тата та ытларах пулмаллине палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Рифат Фаткуллин, Андрей Шоклев. Ҫынсене пулӑшма вӗсем кирек хӑҫан та хатӗр. Чӑваш Енре кӑҫалхипе 4-мӗш хут хисеплӗ донор конкурс иртрӗ. 100 ҫынран 10-шӗ ҫеҫ ҫак сумлӑ ята ҫӗнсе илчӗ. Аварие лекекенсем, операци чӑтса ирттерекенсем, ача ҫуратакан хӗрарӑмсемпе ҫут тӗнчене тин килнӗ пепкесем. Донор юнӗ кунсерен пин-пин ҫынна кирлӗ. Ҫын пурнӑҫӗшӗн ҫакӑ пӗлтерӗшлӗ пулнине кунта пуҫтарнӑ хастарсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Юн кӗтекеншӗн ҫеҫ мар, ӑна параканшӑн та. Ҫавӑнпа та ҫулталӑкне 3 хутчен юн параҫҫӗ, 2 хутчен медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухаҫҫӗ. Эпӗ 15 хутчен юн донорӗ пулнӑ. Ӗнтӗ эпӗ почетный донор пуличченех юн парасшӑн. Вӑл 40 хутчен памалла юн, 60 хутчен плазма. Дима пек хастарсем Чӑваш Енре чылайӑн. Катя Волкова тӗслӗхрен нумаях пулмасть донорсен ретне тӑнӑ. Малтанах шиклентеретчӗ, пӗрре юн панӑ хыҫҫӑн иккӗленӳ сирӗлчӗ. Сӑваплӑ ӗҫӗн пӗлтерӗшӗ вара ҫав тери пысӑккине ӑнланса илтӗм тет пике. Ырӑ тӑвакансен шучӗ ҫулсерен хутшӑнса пырать. Димӑпа Катьӑсӑр пуҫне хисеплӗ донор ята кӑҫал вара тата тепӗр 8 ҫамрӑк тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен тӗп хули ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме хатӗрленет. Урамсене йӑлтӑр-ялтӑр ҫунакан хунарсемпе капӑрлатнӑ, чӑрӑшсене илемлетнӗ. Паян вара Шупашкарта ҫӗнӗ ҫул паллине вырнаҫтарчӗҫ. 2020-мӗш ҫул хӗвелтухӑҫ календарӗпе шурӑ тимӗр йӗкехӳре ҫулӗ. Ҫӗнӗ ҫул паллине Шупашкарта курма хӑнӑхнӑ вырӑнта Ленинпа Карл Маркс урамӗсем пӗрлешнӗ вырӑнта лартрӗҫ. Паян эпир Ленин район администрацийӗ ҫӗнӗ ҫул паллине лартрӑмӑр. Ҫӗнӗ ҫул палли 3 метр тӑршшӗ, ӑна папье-маше материалтан тунӑ. Ҫак ҫӗнӗ ҫул палли Шупашкарта пурӑнакансене тата унӑн хӑнисене савӑнтарасса шанатпӑр. Ҫӗнӗ ҫул паллин авторӗ Александр Жигарев. Вӑл ӑна 3 эрне ӑсталанӑ. Александр Жигарев 2007 ҫултанпа ҫӗнӗ ҫул паллисене ӑсталать. Ҫӗнӗ ҫул палӑкӗ питӗ илемлӗ, лайӑх, кӑмӑллӑ. Пӗтӗм ҫӗрте те телевизорпа кӑтартаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫула хаву лайӑх кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та илемлӗ. Чӑрӑшсем илемлетни ман шутпа кӑмӑллӑ. 2020 ҫулта Йӗкехӳре ӗҫчен ҫынсене пулӑшӗ. Вӗсем валли ҫул ӑнӑҫлӑ пулӗ, теҫҫӗ астрологсем. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ май урамсенче тӑтӑшах салют, фейерверк, петарда янине сӑнама пулать. Уяв каҫӗнче вӗсен илемпе килекенсен шучӗ тата та ытларах пулӗ. Анчах савӑнӑҫ инкек хуйхӑпа ан вӗҫлентӗр тесен хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Ҫӗнӗ ҫул уявне нумайлӑха асра юлмалла илемлӗ те капӑр ирттерес тӗллевпе нумайӑшӗ ҫунакан тата сирпӗнекен хатӗрсемпе усӑ курать. Анчах пиротехника таврашне алла иличчен ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла. Вӗсене интернет уҫлӑхӗ урлӑ, пасарта е урамра мар, ятарлӑ сутма ирӗк панӑ лавккасенчен ҫеҫ туянма юрать. Анчах саккуна хирӗҫлесе ҫак хатӗрсене хӑй тӗллӗн сутакансем те пур. Вӗсене ҫирӗп сӑнаса, тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Ҫунакан тата сирпӗнекен хатӗрсем сутма ирӗк илнӗ лавккасен тулли списокӗпе Шупашкар хула администрацийӗн сайтӗнче паллашма май пур. Пиротехникӑпа усӑ курнӑ чухне хӑрушсӑрлӑх пирки те манмалла мар. Енчен те ҫунакан сирпӗнекен хатӗр 3-мӗш класс пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнса тӑрать пулсассӑн, ҫак ҫунакан сирпӗнекен хатӗрсемпе усӑ курмалли вырӑнта кӑна усӑ курма юрать. Ҫуртсенчен, йывӑҫсенчен 30 метртан кая мар усӑ курма юрать. Пиротехника хатӗрне ҫӗр ҫине ҫирӗп йӑванмалла мар вырнаҫтармалла. Ӑна тивертсе ярсан вара хӑрушсӑр вырӑна кайса тӑмалла. Анчах чылай чухне пиртен нумайӑшӗ ҫӑмӑлтайланса ҫак йӗркесене уяймасть. Ун пек чухне вара савӑнӑҫлӑ асамлӑ каҫ инкек-синкекпе вӗҫленсе шар кӑтартма пултарать. Салютсем, фейерверксем сирпӗнсе кайма пултараҫҫӗ. Сирпӗнсе кайса вӗсем куҫа лекеҫҫӗ, куҫа лексе куҫа пӗҫертеҫҫӗ, касса яма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ вара вӑл куҫ вичкӗнлӗхне чакарать. Енчен те ҫак суран пулчӗ пулсассӑн вӑхӑтра тухтӑр патне каяс пулать. Уявсенче, Ҫӗнӗ ҫул уявӗсенче те республикӑри клиникӑлла офтальмологи больницинче васкавлӑ пулӑшу кабинечӗ ӗҫлет. Унта кӑнтӑрла та, каҫхине те килме пултарать. Ҫавӑнпа та сиен пулчӗ пулсассӑн вӑхӑтра тухтӑр патне килӗр тархасшӑн. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнни Ҫӗнӗ ҫул уявне савӑнӑҫлӑн кӗтсе илме, нумайлӑха асра хӑварма май парӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Валерий Зюков. Тӗп хулари аэропортӑн пассажирсен ҫулталӑкри юхӑмӗ 2019 ҫулта 390 пин ҫынпа танлашнӑ. Ҫитес ҫул кӑтартусене 400 пине ҫитерес тӗллевлӗ. Ку вара ҫӗршыври чи малта пыракан алӑ аэропорт йышне лекме май паракан ҫитӗнӳ пулӗ. Кун пирки тата таса пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ ӑҫта та туянма май пуррине пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Юлашки ҫулсенче самолетпа ҫула тухас текенсен йышӗ кулленех ӳссе пырать. Ҫитес ҫул тӗп хулари аэропортӑн вӗҫевсен графикне тата та анлӑлатма палӑртнӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра Шупашкартан Сочи хулине эрнере 3 хутчен ҫитме май килӗ. Питӗре халӗ те самолет эрнере 3 вӗҫет. Мускава вӗҫекен самолетсенче халӑх йышлине кура кунне 3 рейс тума йышӑннӑ. Тинӗс хӗррине те ҫӑмӑллӑнах самолетпа ҫитме пулать. Эрнере пӗр хутчен Симферополе, Турцири Анталья хулине те самолет рейса тухать. Паян тӗп хулари аэровокзал пысӑк самолетсем лартмалли йӗркене тивӗҫтерет. Чикӗ леш енчен вӗҫсе килекенсене йышӑнмалли терминал ӗҫлет, таможня тӗрӗслевӗ те кунтах. Ҫитес ҫул аэровокзалӑн ҫурчӗ палӑрмалла улшӑнӗ. Проекта Питӗрти авиаци институчӗ пулӑшнипе хатӗрленӗ. Тулаш фасад мӗнле пулассине Чӑваш Енре пурӑнакансем палӑртӗҫ. Вӗсен 4 ӗҫрен пӗрне суйласа илмелле пулӗ. Пысӑк реконструкци ӗҫӗсемпе килӗшӳллӗн кунта багаж йышӑнакан, ӑсатакан пункта та, регистраци вӗҫев умӗнхи тӗрӗслев вырӑнӗсем те, самолетсене пӑхса тӑмалли оборудовани те улшӑнӗ. Аэровокзал ҫурчӗ пысӑкланнӑ май хушма ҫӗр лаптӑкӗ кирлӗ. Хула влаҫӗсемпе ку ыйтӑва сӳтсе яваҫҫӗ. Хыҫҫӑн вара проекта патшалӑх экспертизи витӗр кӑлармалла. Ҫапла аэропорт тӗп директорӗ Руслан Минаев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче ку ыйту татӑлмалла, реконструкци ӗҫӗсене ҫулла пуҫӑнмалла. Тутлӑ та техӗмлӗ апат хатӗрлеме паха ҫимӗҫ кирлине кашни кил хуҫи пӗлет. Экологи тӗлӗшӗнчен таса, пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫе вара Хевешский суту-илӳ центрӗнче туянма пулать. Елена Гаврилова час-часах кунта аш-какай туянма килет. Кунта хакӗ те йӳнӗ, пахалӑхӗ те савӑнтарать. Кунта ҫутӑ, ӑшӑ, какай илме пулать, тем тӗрлӗ какай та илме пулать, чӑх какайӗ, Сысна какайӗ, пӑру какайӗ илме пулать кунта. Ҫӑмарта питӗ ассортимент лайӑх, ҫӑмарта сутаҫҫӗ кунта. Пулӑ питӗ лайӑх сутаҫҫӗ. Веҫех свежий курӑнать. Ну, пӗрре кӑна килместпӗр, кашни кун тенӗ пекех килетпӗр. Хевешский суту-илӳ ҫуртӗнче пӗтӗмпех пӗр вырӑнта туянма пулать. Тӗрлӗ йышши пылак ҫимӗҫ, мӑйӑр, типӗтнӗ улма-ҫырла, мӗнпур апат-ҫимӗҫ пӗр вырӑнта пулни питӗ меллӗ. Хими хутӑшӗсемсӗр, витаминсемпе пуян ҫимӗҫсем сывлӑхшӑн та усӑллӑ. Ешӗл ҫимӗҫ те кашни туякана сивӗ кунсенче савӑнтарӗ. Пахчара ӳсмест, укроп, петрушка пӗтнӗ, килтӗм рынока илме. Кунта питӗ шӑршӑ те паха, свежий. Купӑста та илетӗп кунтах, улма та кунта илсе каятӑп. Унсӑр пуҫне Хевешский комплекс апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрать. Пулӑ, аш-какай, сӗт-ҫу таварӗ сӗтел ҫине лекиччен ҫивӗч тӗрӗслев урлӑ тухать. Тумтире улӑштарас шухӑшлисем те кунта кӑмӑла каякан япала туянӗҫ. Пикесем те, каччӑсем те шлепке, перчетке, атӑ-пушмак, капӑрлӑхсем суйласа илме пултарӗҫ. Хуҫалӑхра кирлӗ хатӗр-хӗтӗре те кунтах тупма пулӗ. Кил-ҫурт, пахча, кану валли кирлӗ тавар суйламалӑх пур. Кил-ҫурта илем кӳртес текенсене вара сӗтел-пукан савӑнтарӗ. Хевешский кашнин кӑмӑлне тивӗҫтерӗ. Пысӑк павильонсем, автомашинӑсене лартмалли ятарлӑ вырӑнсем ҫӑмӑллӑх кӳрӗҫ.